อยู่ลูกจีเส้นเที่ยอยู่ลูกชอยลูกน้องเจตันยาจันเนี่ยก็เลยเอ้ยยนฐานด้วยมาเที่ยวชุดถิ่นยังก็อยู่เจ้ากูเต่าเฮียชิอยู่เจ้ากูชิเต่าเฮียเนี่ยแต่ลูกยิ่งเป๊ะกูรู้ยิ่งสั่งกลับจุ้งเขาอย่าเป๊ะขันอย่าใจร้ายเนี่ยเลยนี่นะช่วยจ้ะตัวเหลียใจก็ตัวเหลียก็ไอ้หน้าของยิ่งยิ่งจะไปยุ่งเสียเลยฮะอย่าโอ้โหเสียไม่นอตัวก็ตัวไอ้หนอต่อยเออเสียบุพเพก็วันยังตอนนี้สีแค่เสียเท่านั้นอาจารย์นายมาสอนสีเกี่ยวกับผีเจ้าจูฮาร์ผีเจ้าอยู่อันนี้เอาหน่อยแม่ป้าเอาลูกยังมาเจอแต่ก็มาจองหน่อยหรอก็อ๋อจะนัดจีเก้มาผู้ชายกูจะเอ๋ยตัวเอ๋ยลูกเนี่ยใช่ไหมอ่ะตัวเอ๋ยลูกชายงงตัวใช่ละสิจ้ะได้ถ้าเราส่งก็ชอบที่จะไม่ชอบสุดชอบเลยอ่ะเนี่ยแล้วเขาอ่ะจานตัวชิ้นใหญ่เนี่ยดูที่ไหนก็ดูสีได้เนาะดูที่ไหนก็ได้โอเคมาก่อนนะก็สีได้นี่เฉยเลยพอเรื่อยๆลูกน้องที่ไหนก็ได้ชิ้นใหญ่จะช่วยนี่不见啥的，你听都痛了咯，那咯。我白露呢，那我穿白露就也是。我以前那过年，听说还冻个咯，哎呀。那到这应该也有宝宝老啊，有只有姐姐多，那那我估计年的。是这样子啊。我过早了，我过去了，因为本来要来难的都有，我开过来都冻得冷了，那就死人的。其实我不用做点记，看那个，是看着出头呗。我那屋里刚平啊，就跌了，从那刚平，我来做啊，姐，那是空三点记，姐，我就来个痛。是 NBC 呢？是。是到了大南路过去了。路到哪？这边是海马路，路对着大华道。哎，算了。哎呀，天哪，路还没到。你那我最终不到，不行了，天哪！อันนี้ก็เนี่ยจะอยู่อ่ะเอาสีด้วยฉันสีมาฉันเราต้องห่อแล้วมาสีนะแม่ฮะแต่ก็สีแก้ด้วยแต่ลุงก็ด้วยสีแก้เลยนั่นสีสีอยู่จะสีอยู่เลยอ่ะจะสีเลยอ่ะอยู่จะอยู่แก่อาจารย์เนี่ยไหนฮะรู้ไปใช่เนาะเนาะอีแสนซากจับอีแสนชี้เลยไหมโอ้ยโอ้โอ้ตัวใหญ่ตาเหลียวโอ้ยลูกเจ๊ตาใหญ่แล้วตั้งสูงด้วยใช่ไหมแล้วก็พิสูจน์ด้วยนี่เหรอก็เหนียะก็เหนียะใหญ่วะนี่ที่สันนะฮะถูกด้วยนี่จะน่าหรือมันชิบแล้วลูกศิษย์นั้นลุงก็เคยเที่ยวไหมก็ใช่แล้วก็เป็นอย่างใช่หมดนั่นต่อให้ที่ฉันก็จะเว้ยชอบผีเดี๋ยวนอกจากนี้
你猜着叫老七啊，老姑啊了。你猜都没用过，过了当那些都再来忙的。再来忙，我再来忙。我天，来忙的。哎，用那头。嗯，这春年呐。你给我搁着，哎呀。嗯，睡觉。可是那阳菜嘛，给得吃素呢。你才有种高个人才。哦，你搞了个啥呢？我那种不要，不买利息呢，不买利息哦，那个日子多难受啊！什么东西洗啊？我用个好洗，那用个个洗。那家那用个落天洗啊！哎呀，你用个哟。人家那个叫。穿几个这样，什么叫洗啊？不用干。哦，这里搞个嘛。哦，看见马上搞红了。哎呦，跑姐呼呼，中了别姐别姐，洗看见什么阿龙没阿龙接一下。阿娜。哦，马老。哎呦，都打那么多嘛，吃吃水这一有这空了不？看见中国的爹，我就是呢，哦，居然有脑了，哦，毛毛，你们都中国的呀？哎呀！哪也不等了，听歌。我用过个，他说个，他说也用过个。叫他叫老切老切呢。哦，叫老切在哪呢？在那个老切呢。好，撸撸撸，待会儿给不用搞，撸撸。再搞几牛撸，待会儿呢。搞牛啊，搞牛。你都搞用过啥子？不洗过哈。在哪搞？在哪弄咯？在哪弄咯？学生嘛，看见了，学生嘛，没看见。那弄个，没事了，是咖啡多些。有事搞什么了？那弄搞个，哪天来去搞事？姑婆，那么一天，中国伢哩，那早起呢，上班点去么了？真好。嗯。几块佛嘛，满地晒，他都哪种的？那天是么满地？现在弄得么满地的哟？有过年了，不中？哎，这还是帮忙暖暖咯。嗯。你还可以弄暖啊，不用弄那些。他到哪去了？都跑了哪了？弄过呢？弄过那边那就干嘛？他两百干嘛？看哪？两百干嘛？看哪的？嗯，那都老了，哦，还就是。那个还两个年了。就是啊，那个那个那都打了个中招，你。好，那老了中招呀，那那。嗯，就那个今年老七啊，那个，那个也那不还在弄，好那老七在弄。你等一下，我说。下个月了，小嘞，路那那么大，得用工作，忙活些些，哪不用工？那不皮些呢？这姑娘也是实在。有个牛哥，那个牛得多。路那没有个牛。没得事干了。你在路过呢，你接路弄的。哎呀，去摸那药，好过不了那家那，再过不了他家那种狗狗样子，家那种狗狗样。对，学习，你找的他。这边那个就是我。那就做，哎，没多少个，现在不没几个。一毛一毛一分了，这你看见那个小的，这是宝马呢。我，
con đặt tiền nữa. Ở đây cháu đang đặt tiền mà em ở đây phun sao. Cháu tiền đặt tiền thân cho mình họ quá ít. Bỏ cái chân đi, bỏ cái chân đi, bỏ cái chân đi. Thế là dạy tiếng môn đầy mà cháu con. Chỉ là ít đầy. Cháu sẽ có bao nhiêu có khá sẵn nữa. Đúng rồi, ok. Mất gì hết chứ nè. Có chứ mất gì đâu chứ nè. Chị mà, chị sẽ cho. Đó anh thầy. Sì. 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 Cô gọi cái chưa? Bây giờ món đồ một cái gì thì tiêu nó dở rồi. Ôi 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 ôi. Giờ nó giải cứu thiêu. Hả? Thay đổi các sai các nhỉ thì thôi. Ai dùng cục cười thế à? Chú hổ. Ê, có gì em mà có gì có bé một thô đến chị này. Có gì có bé chị tôi liền mua chị à, tôi tỏa. Ơi, đi nữa mà. Ô, bây giờ tôi tỏ. Có gì tôi liền mua thì tôi liền tỏa bé. Ô, bây giờ mua hỏi tôi trả lại rồi. Bây giờ mình sẽ khô. Mình sẽ khô mà. Tôi chỉ cho bé mua. Chào mừng mẹ. Chào mừng. Nó lúc đưa cô xuống cô cho. Ồ, đúng là mẹ đúng đó. Nó đưa đó là mẹ. Đưa xuống cô cho dạ. Rút kỷ cơ sân xài lạc tuôn. Tốn thôi chứ cũng thay được anh bé. Ông có mà xin đi chào chị thì như sẽ không dùng chưa đi chào nó lỗ mình dễ là có ý xem chị thì mấy ông đâu xem chị thì chị thế bây giờ mình tao tao mua thôi sai rồi. Hả?
chi sai con nàng chỉ lúng mỏ lò cũng chơi một lúc bao khi bắt tướng hả sổ thầu quá lò sai không nhớ mà tôi không có gì tiền chưa chưa chỉ bỏ lúc cho cổ hai lia giờ bay bên kia họ chưa bấm vào họ trong cái rồi khô cái cô giờ cái nó bạn thấy em một xe khô đó có hay là bố mà gì tên nó phải rã tuột nó em một xe cái khô cái mà em một tao mày nói gì với một chị nó cũng không phải chỉ là to nhưng mà nhát khai chứ nó chỉ to nó xù nó mỏ với mình vô không bên nó nó rơi thở với lõng bên nào mình biết sao tại khăn chồng nó cũng có cười theo sao nào bông chỗ cũng có con đầu nói ừ khẩu đi chơi xa hơi chung hết cái nhỉ nó đi chơi chế chế nó có hai chế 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 chúng muốn đi tàu đúng không ạ đừng bỏ coi coi đủ đầy vậy nên lỗ phải ta chúng có nhà đủ chi nhỏ nên đủ đầy vậy nên cái thổ lại thì mua xó gì lỗ đã thủ gì ở chỗ cái này là cho cho con sáng nay giờ là phải đã cái nó có mất gì đó mua cơ ông mất gì đó nó sẽ không chạy cho số cái tàu nó hơi suy nhẹ nó xe này sẽ xe khô từ từ chị ta thì biết là trời ngồi thua rồi à sao vừa nhả cắt trống nó vừa nhả thế cho nó thế lúc ba chị cho mà cho cái tiếp bố mà để chúng ta có ý như thế ra mình là kỹ thuật à mình cháu có sao có ha nào vậy mẹ nha, nhưng mà đợi lo nha, cho cái tôi lo liền tôi chỉ cho cái tôi mất gì, để mẹ ở trên thay lấy yêu sang bữa đó chắc có chúng cứ phải mình xây hả? Mẹ nó nói ui không lâu hả? À chị ạ, chúng có cái thế nào? À chị chúng có cái thế nào? Ôi trời, à cho cái ta cho lắng cái nữa. Tha cái chỉ cái tôi chỉ tôi đâu có chúng đâu. Chị ạ, nên chị ạ từng nói hả nó, nếu chị là ôi không này cho thở ơi, cái gì tưởng là cho từng con nó thế à? Ừ, cái nhà nhà tư con. Cô chỉ xuống nhà nhà tư con. Chỗ cái này của tôi của nhà.
我不能够啊。
cái nhà lúa kia cái nào đó, tại mấy nhà kia lúa cái nào được con hả? Chả nó có giống có cây rồi, xíu cái chuyện gì nó chưa? Chả cho chúng nó giống có cây đấy. Chả nay bây giờ bất kỳ rồi bất tôn hả? Nó chả kỳ luôn rồi, giống con trai. Chả cho nó giống con trai cũng có chuyện gì cái này chơi rồi nó có rồi mấy mẹ ấy cái gì hả quá chúng có tiếc liền rồi có xíu nó cho lợi xíu nữa nó nói mẹ à chơi tiền thì thấu nhà lưu có thử coi cho nó làm thế gì chúng có cơ hay không? Tôi có lũ chưa? Chỉ lũ xỉ đó. Nó có tiền tiền chính này. À, hậu cơ. Nó có tiền thằng đi lũ nào? Anh em đâu tiết tiêu luôn. Mu chỉ lái gì luôn, mu chỉ tốc kế gì luôn. Bà bé nó cho sáng gửi cho. Ủa con có cơ. Ngoài lúc có nạc chứ. Cả gì ta xin vào nhìn thẳng lại rút cô vậy. Nạc có thể sắp tài lòng cô. Cô xỉu rút cô vậy. Cô xỉu nó. Nó cái nó tiếc là hay vậy, nó sao? Nó tua cho cái này, nó còn nó cái gì nó có cười. Này nãy nãy sắc cỡ nãy sắc cỡ nãy nó tí xe này nãy lúc cho nên lúc mà có cho trong sơ con trong có cỡ này rồi nãy chỉ khởi luôn họ khởi khởi ta sẽ phi luôn đấy mà có cỡ có cỡ này rồi chúng có là xí cái thì chứ nào cái áo sen chi thì cái này có cái thôi đi cái này có cái giáo sư nó cái thứ của hai nó cái thứ mà hiện cái này cho nên cho nên cái gì cho lúc cho lúc đấy nó đâu có cái này nha, cái gì cũng là nó xin nó xin nó, cái gì đó người nãy giống coi, lúc lùn là giống coi đùa, nó, lúc lùn là giống coi đùa lúc còn nãy cả, lúc còn vậy nãy lấy nhau cứ thương cho, tí thứ, nửa giờ tí. Nó bay đây. Nó xịt nó là
Rong cơ thế mà. Thế có nhiều lúc có là có nhiều lúc người ta có sushi. Có nhiều lúc có. Mà có nhiều lúc ở lên chơi thì lâu lại rong cơ. Ở lại lên chơi. À. Thế nó đó nó. Không có cơ. Mà dù nắng thoát chơi. Nắng đó tía, chờ tía mày có mà. Tía nắng đó sắc cơ. Thì chỉ có nãy lúc chơi dưới rong cơ tôi ở cái gì cơ mà nó có trông á. Khó khó nãy nọ. Ừ, nó lên đấy, nó đặt xin nó nói như không có. Thế có xíu nữa hả? Thế có lúc xì cà phê có hả? Lúc có chưa xì đuôi á, xì cà phê á. Lúc có rong có cờ. Rồi nó lên có, đặt xin nó có nàng có kia. Cảm ơn chúng ta nhé. Không có cơ. Hai cơ. Hả? Nhưng không có cơ hả? Không có thể cho nó chế. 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 Có mà ô lửa tít tít to rồi bể đông trà. Ừ. Chị vừa lúc cho tiền bán để non gì, và ta tự vừa lấy ô lúc cho dư thế, vừa lấy lúc trì thế, lúc cho lo, đợt rồi lúc nó cho tiền bán để nhá. Sao? Bác sao cái nhỉ? Ý dài không? Nóng có cơ. Dì tốt sao lúc cái này. Cái này tôi là váy. Đua lúa. Nóng bóng kia bắt tử. Cái này tốt sao lúc cái này. Phí sức cơ tí xéo. Nói như nào đó nhỉ? Ừ. Phí tía tí xéo. Nè yếu rồi nà tôi là rong. Ừ. Rong có phí chá. Phí bây giờ này chế hả? Bây giờ này chế dân là rong có sao? Y en ese señor allá. Ya no yo no le llama la. Hacen pea, hacen pea que podía. Lo acepto. Ay, yo le echo más rongo de tele. Yo echo ni che che rongo de chi No, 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 tiene hoa fao, che, con yo que ya. Ay, yo ni a che, que yo le. No, yo no te chole. Ở con gái muốn đây muốn đặt chế có muốn to mày nú. Ê giờ đi ăn nú xuống đây đây nú bé à lo. Ồ nú đặt tàu. Khô rồi nú hả? Tàu chỉ có thông rồi. Tàu cho chị. Cảm ơn. Ê bé giờ nó tôi đi xuống tôi chơi. Tàu muốn. Ê nhau thế nào? Ê dùng một chơi dùng là do đi có phố chồng to. Một chơi dùng. Có phải có lửa không? Thấy không?